Aswk phano wngya 50 rok tongnai. Tini naina bagwi phailaikha, visit khaina bagwi Tribal Welfare Department bai nai. Kokborok exercise na? Student rok ya? Student rok phai, phai. Photo, photo, photo. Photo share on. Nini nok boro? Amarpur no to mo. Nini khe? Dipta mo, bwswk class? Interview na sama. Thik ase. Mosola lal kore dise. আলাদা আলাদা। আজকে কি কি আছে তাহলে? যে Belai belai khe hambai joto press media rokno. Tini o chwng Boys Burjong hostel o phai visit khai phaikha. Salsa swkang no chini TISF, Tripura Indigenous Student Federation ni chini convener Uttam Tripura ni netritwe oro hostel o salsa swkang visit khaikha. Visit khai chwng nukha, borni through twi chwng sai mankha, o hostel o 101 students tongo, chini Jumia poribar ni hathai haphung ni chini je kwrwi ni bwsarok aboni o porina bagwi phaio. Kintu chwng sai mankha o jaga o kwbangma room o no fan kwrwi, without fan tungphlama jorao tongwi maya. Aboni pore teibo kotor manwi hingkha hingkhe borni twi nungjaknai filter porjonto kwrwi. Borok kwdwkma romwi no Tribal Welfare Department, ADC ni bupha Tribal Welfare Department ni thani o sankha. Phiyaba chini bupha chwngno twi khaniliya chini bwsarokno. Hingkhe sara Tripura rajyoni gram pahar ni kokno to chwng saimanliya. Aboni obostha bahai wngwi tong, kintu Agartala hai in the heart of the middle of the city chwng oro nugwi mankha, oro se chini Tiprasa chwrairok je jaga sobche secure tongnani kok, o jaga se secure kwrwi, twi porjonto ma nungya. Aboni bagwi chwng kuno rasta roko andolon bo khaiya, kuno keboni against o chwng sana thangliya. Jehetu Tribal Welfare Department ni thani, ADC ni buphani thani rang puisa kwrwi, obab tongna borokni, gari kaham kaham kaiman phano filter 2000 taka ni pai rwnani borokni rang kwrwi, fan kisa kaham pai rwnani, fan rwnani rang kwrwi. Aboni bagwi chwng nijeno uddog nawi tini filter kainwi chwng borokno sakao kaisa, tolao kaisa filter kainwi chwng TISF ni pokho theke rwkha. Teibo chwng next o ADC ni bupha Tribal Welfare Department, borom gwnang montri tabuk Rampada Jamatia, borok jodi rang obab wngwi tongkha hwnkhe, borok thani jodi orthik obab wngwi tongkha hwnkhe, fan rwnani jodi somortho kwrwi hwnkha khe chwrairokno fan pai nadi nijini rang bai hwnwi ta sathwng. Chwngno sahor di, chwngno sahor kha hwnkhe chwng obossoi norni department o rang kwrwi hwnkha khe chini TISF ni pokho theke chwng fan ni bebostha bo khlainai kisu din ni moddhe no. Jodi borok rwnani osomortho wngkha khe ta. Hingke aboni bagwi chwng tini obo filter kainwi rwkha. Joto tini orono phai press media manjak phainai rokno belai belai khe hambai tei oroni teacher no bo, oroni je warden, borom gwnang warden Prosenjit Das. Borom gwnang warden Prosenjit Das, bono belai belai khe osongkho dhonnobad janago, bo chini je filter grohon khaina bagwi hambai. Phaio, wngkha kwtal khe staff kha, agi to problem tongmani no. Tamo no tamo problem? Makha, hingke twi hamya, 15-20 balti, 30 balti twi nahana nango. Boroni nahana? O yang Gongai ni machine ni chini. Balting bai thangwi nahana? Balti bai daily thangnai khungsa. Warden no se saka? Saka. Warden abo tamo? Prai 5-7 bosor choli tongo motwi. Asal mani o gana pipe bai dukhani kuno mane subida kwrwi. Subida kwrwi. Nao tamo tamo nang sadi tabo? Iko bason potro rok tuktak nang ta motamoti. Bason potro nango. Hingke ko Sintex to twi ekdom thok hai se mijili tongo. Ga bahai khe nok songwi tongo khe chwrai rok bahai khe chari tongo. Aswk bosor bai ko bai se riya ka koi podi o riya koi podi o riya tam khainai ba. Hingke nwngle tamo uansuk a je thok hai twi bai songwi chwrai rok. Tamo songwi to aboni bar to ka a jaga ni kaham twi mana hata. A twi hamya bai chwrai rok chakha khe borok ni problem aboni bar hakchal ni pha mana o dorkar na o jaga ni se mana. Engko in-charge ni ko ni water kinani. Aro khe ham. Aro ni bo ham bo jaga ni bo ham. Bro na yang kha yang side khe bo hai twi. Yang ni twi kwchwng kaham. Yang khe tamo hamya ba. Abo agini simi no machine no tong thanga be tola ni simi. Ayang ni tare bo songma jaga twi sogwi. Ayang da soina to machine bai. Ayang ni songma na alka na? Ayang alka. Yang ni bo alka, ayang ni bo alka. Bung alka ayang no kinaro kajam machine. Twi bo kaham ta nai. Twi kaham. Ayang khe teisa songnani bagwi subida ayang bo khai. Subida ta. Manwi rok ayang, ayang khe manwi rok kaham. Manwi rok ni joto motamuti kaham. Nini rok khe hamya na? Motamuti bai bo kwcham le moto kai san bo maya hai riya hai tam khainai ba. Tamni bagwi yang khe hai khaijak khna? Tamni bagwi controversy khai khna amo? Khaijak ta tam sasina. Obo. Ayang bo kaham wngthung, yang bo kaham wngthung, ama si nai, tamni bagwi controversy khai khna borok? Abo. Abono buji maya ta. Thik ase. Tamo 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 somosya no naro tamo tamo nang. Somosya to kong fan ni tei twi bo kwrwi, tei oyang bathroom bahai rok mwnang, khithai bahai rok bo. Twi rok man le aswk. Nwng o hostel o tong bwswk rok bosor wngkha? Chwng satta kaisa tong. Satta kaisa. Warden oro hostel warden do tong. Tong. Warden no so saka fan kwrwi. Sala ha. Warden tamo sa? Paina ring sa. Warden no paina ring sao. Rang khe? Chwng khol paina ring sa. Warden ni mung tamo? Super no saka ta. Super ni, super ni mung tamo? Ta, ta, Tosonjit sir. Tosonjit tamo jak? Tosonjit. Bo mung tei tamo mani ang Tosonjit. Mani sini borok de, buini borok de? Buini borok. Das de tamo. Prosonjit. Acha, acha. Borok nono sao, mane rang khangwi paina lai di, sorkar aro maya, hai de sa. Sok paiya khoni sa. Sok paiya kho. Sok paini sa. Twi rok le nok bahai khe nwnglai? Twi paigwi man. Hingke waisa usi tola din filter din thang bai no. No hostel o filter rok kwrwi de ba? Kwrwi tola di rok. Tabsuk jora khorok suk tong tabo? Kwthang rok tong. Na total se o boys borjong o. Total to siliya. Exam room to no kisa koyekdin watwi phaimani room twi rok. Twi kwlai le kisa, kisa phai bai. Watwi wa hingke bwskango thung long bai. O warden no saka mo bo. Warden tam sa twi kwlaima khe. Saya kunu saya. Watwi waya tao sa. আচ্ছা, এখন বর্তমানে সমস্যা বলতে আপনার লাইটের সমস্যা আছে, ফ্যানের সমস্যা, তাছাড়া জলটা আর কি, জলের সমস্যা। জলটা আমরা এখানে আপনার লোকাল কাউন্সিলরের সাথে কথা বলেছিলাম, তো উনি বলেছে যে কিছুদিনের মধ্যে আমাদের জলের ব্যবস্থা হয়ে যাবে, সাবমার্সিবল। এবং উনি কিছু জিনিসপত্র এখানে রেখে গেছেন, হয়তো বা এটা সম্ভবত হয়ে যাবেন দু একদিনের মধ্যে। আর তাছাড়া হচ্ছে আপনার আমাদের রুমগুলির মধ্যে আপনার লাইটের একটু সমস্যা আছে, আর কয়েকটা রুমে জল টল পড়ে বৃষ্টি আসলে আর কি, তো বাচ্চাদের থাকতে একটু কষ্ট হইতেছে আর কি। এগুলি হলো। আর হইতেছে আপনার চেয়ার টেবিল, এরপরে ডাইনিং, রিডিং, মানে চেয়ার টেবিল, এগুলি একটু সংখ্যা কমে আছে আর কি আপনার। আপনি কি এই সমস্যাগুলো কত বছর ধরে চলতেছে? আমি আছি মাত্র 1 থেকে 1.5 মাস হয়েছে, এর আগে তো আমি ঠিক বলতে পারবো না। স্টুডেন্ট তারা তো মানে তারা প্রবলেম ফেস করতেছে যে বৃষ্টির সময় হলে জল পড়ে বলে। হ্যাঁ, জল একটা রুমে, ওইদিকে একটা রুমে জল মানে পড়ে, কিছু কিছু জল পড়ে আর কি, একদম না, বেশি না, মানে অল্প অল্প ছোঁয়ায় ছোঁয়ায় আপনার জলটা পড়ে। আচ্ছা, স্টুডেন্ট কতজন আছে এখানে? এখন আছে আপনার 100 জন। স্যার, আপনি কি কমপ্লেন করেছে? হ্যাঁ, আমি বলেছিলাম, আমি একটা রিকুইজিশনও দিয়েছিলাম ফ্যানের জন্য, লাইটের জন্য দিয়েছি, আমি একটা রিকুইজিশন দিয়েছিলাম আমি আসার পরে আর কি। তো ওরা দেখেছে, বলেছে দিয়ে দিবা, হয়ে যাবে ওদের কথা। স্যার, একটা কথা স্টুডেন্ট কাছে শুনতে পেয়েছে, স্টুডেন্ট তো মানে গ্রামে আইছে, তারা তো মানে গরিব বংশের লোক, হ্যাঁ, তো এনে পড়তে আছে। মানে শুনতে, আপনি তো বলেছেন বলে স্টুডেন্টরা মানে ফ্যান নেই, আপনি কিনে নাও, এসবগুলো আপনি বলেছেন। না, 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 এটা ভুল কথা। এটা কি জানেন নি, ধরেন আমরা এখানে ফ্যান নেই, তো যে ধরেন গ্রামের থেকে একটা স্টুডেন্ট আসলো, তো আমি কইলাম যে দেখো ভাই, আমরা এখন তো ফ্যান নাই, এখন তুমি যদি থাকতে পারো তুমি থাকো, দেখো, কারণ আমরা তো ফ্যানটা আমি ব্যবস্থা করে দিতে পারবে না, আমরা ডিপার্টমেন্টে চিঠি দিয়েছি, তারা যদি ব্যবস্থা করে আমরা দিতে পারবো আর কি। তখন তারা নিজের থেকেই উইলিংলি বলল, আচ্ছা ঠিক আছে, আমরা যদি ব্যবস্থা করে দিই তাহলে কোনো প্রবলেম আছে নি, আপনার কোনো প্রবলেম আছে নি? আমি বলছি না, আমার তো কোনো সেরকম প্রবলেম নাই। ওরা উইলিংলি বলেছে, আমি তো বলিনি। বা আপনি যে কোনো স্টুডেন্টকে জিজ্ঞেস করেন বা গার্ডিয়ানকে জিজ্ঞেস করেন, যদি আমি বলে থাকি আর কি। আমি এরকম কোনো গার্ডিয়ানকে প্রেশার করি না, উল্টা আমি আরও আপনাদের স্টুডেন্টকে লাইট, মানে ফ্যানের এই যে ক্যাপাসিটার, এগুলি আমি উল্টা আরও অ্যারেঞ্জ করে দিয়েছি ওদের জন্য। আমিও তো মানুষ, আমারও তো খারাপ লাগে জিনিসটা। না, এখানে তো দেখছিল নিজে কিনে নিছে ফ্যান একটা, দেখছিল স্টুডেন্ট কইছে আমরা কিনে নিছি। এটা আমি বলিনি ওদের কাছে। আপনি গার্জিয়ানকে জিজ্ঞেস করুন, যে কোনো গার্জিয়ান আমার সামনে জিজ্ঞেস করুন, বা কোনো স্টুডেন্টকে আমি প্রেশার করেছি কিনা আপনি জিজ্ঞেস করুন, বা এখানে যে প্রধানমন্ত্রী আছে, মানে captain, vice captain, ওদের সাথে আপনি কথা বলে দেখতে পারেন। মানে আমি কোনো স্টুডেন্টকে প্রেশার করিনি, ওরাই বলছে, "ঠিক আছে স্যার, আমরা থাকবো, দূরের থেকে এসছি।" আমি 101 জন রেখেছি, সিট ক্যাপাসিটি 100 জন, আমি একজনকে এক্সট্রা রেখেছি। কেন রেখেছি? স্টুডেন্টটা খুব ভালো, 93% পেয়েছে এবার আপনার পরীক্ষায় আর কি। তো এ রিকোয়েস্ট করলো, বাবা নাই ছেলেটার। তো আমি বললাম, "ঠিক আছে, তাহলে তুমি থাকো।" এর কিন্তু নাম নেই, তবু আমি রেখেছি। মানে ওর দিকে স্টুডেন্টটা খুব ব্রাইট স্টুডেন্ট, এবং আমি চিন্তা করে দেখলাম এই স্টুডেন্টটা যদি হোস্টেলে থাকে, বাকি আরও 10টা স্টুডেন্টের উপকৃত হইব তার দ্বারা। তো সেই জন্য ওই স্টুডেন্টটা বোধহয় আছে সম্ভবত এখানেই। মানে আমি কিন্তু তারে রেখে দিয়েছি এবং একটা ভালো রুমও দিয়েছি। স্যার, এই হোস্টেল কি আপনি দেখে নাকি? হয়, এখন আমি কিছুদিন আমি দেখছি এটা। আর এটা মানে কেমন আছে? এই হোস্টেলটা কেমন, স্যার? ভালো আছে মোটামুটি। এটা থেকে এনে পার্থক্য কেমন? পার্থক্য বলতে এটার অবস্থা আরো খারাপ ছিল। আচ্ছা, আচ্ছা। এটার মোটামুটি কাজ করেছিল। হ্যাঁ। এটার অবস্থা আরো খারাপ ছিল। এটা কিছুদিন আগে আপনার কাজ হয়েছে আর কি। আচ্ছা, আচ্ছা। বেশি দিন না, বছর, 2 বছরের আগে এটার কিছু কাজ হয়েছে আর কি। তো এটা এখন কাজটা বন্ধ তাহলে? এটা তো কাজ এখন একটা শুরু হয়েছিল, কিন্তু এখনো, মানে আমি যতটুকু শুনেছি আর কি, এটার এখনো হ্যান্ড ওভার হয়নি। হয়তো বা কাজ কারণটা হবে। স্যার? কোনটা স্যার, কি বললেন? মানে কারণটা এটা হ্যান্ড ওভার হয়েছে না, মানে এটা আমি ঠিক বলতে পারবো না, আমি আসছি মাত্র 1.5 মাস। ঠিক আছে। আগের মানে আপনার পরিচয়? আমার নাম প্রসেনজিৎ দাস। ওকে, thank you sir.